Tsibali ya EPS, ngamdjo ko hatru ziya mtsanu. Iho ndo muhogo. Na wentsola wa uziyo, tsi mitsi djozi iyo. Kapvatsi osiwa, ngamone maya hangu. Mitsi ndo wandru wadwenda wofanya vacances hari wadja paswe wana. Mitsoka harumwa hazi, tsidja harumwa hazi. Ye nkomba toujours na icontinue, ani mboshiloni marahaba wana Komori, nimwambiyeni ukana, ana mwanadamu yatsilale, haukaya mi mbe mndru wa éducation financière, nandzo nipuse wana Komori, wendo usoni, heli mwanadamu yatsuparo niona, voilà, apvo aniwono leo, voilà, mwone visage yahangu, kamndru aniwono à la télé, yo nde namna hangu. Ye nkomba nge continue, we, ike djanaza kedja ripara, kapvatsi mba indru idjo urarete. Ye ntsi yahatru ngiyo na besoin nasi. Yo nde mana ukana ridja ripuse mwana Mkomori. Karitsina hata wakati usauhisa. Ngaritsingo hadisa randzi dapvaha, pa, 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 pa. Hata wakati ridunge voli rendzatu. Voilà, ye duwa na mtowe ye ndo mtowe Fatiha. Ye fundi yenda hu. Ah, voilà, mna moto yi. Ngotowe Fatiha, parce que wodjuwa kana, si wandru rifanyo ndrongo zilo ndziro. Yoko obligé renge watoto watiti hama ndanyi mdo riprotéger. Maudu ngaridjo udjo shioni, rudi ridje rilancer gagaga pvo asubuhi. Sha pvo ngotowe duwa, ngotowe Fatiha, esa ila rindjenzi ya ningo. Fatiha. Wandzani ikao ngamridungao harumwa ze mbawa matangazo zahanyu kama laanda. Ngamridungao ye CDN, Comores Dunia News, mahalani ikao nge ngoziwao ni mudiri jimla, Joe Star Joe, ikao hasa hawaswili usiku wa leo, ikao leo yaho waiwaza utarehi 25 mwezi wa juillet, mwaha 2024. Joe Star Joe, ngaridjo kaya wende mwinyi nkomba, ukana ngu continuer nkomba ya uéduquer wana wa Komori. Mwana Mkomori lazima uhundre shabaha sha ukana ushinde uhundre nafasi ya ukaya udjirume, ufanye hazi, utsike mtwana. Yapvo nge, Joe Star Joe hende na uwaswili. Hende na uwaswili usiku wa leo, ikao ngaridjihundrao harumwa ye aéroport, urambe shiwandza sha ndege sha Prince Said Ibrahima, ili haudja rimlahiki. Yapvo nge ye Comores Dunia News, uhudja ye équipe yontsi, équipe yontsi, ngarimbushiriyao mdjo mwema wa Joe Star Joe. Yapvo nge barnamaji zindji ikao zitrilwa ndziani, hosoni iho, harumwa ye midji, harumwa ze association, harumwa ye mabavu, haukana ngaridjo kaya Joe Star Joe, wende mwinyi ukana anari continuer nkomba, no tsi nkomba ya bwana, tsi nkomba ya bwana. Mwana maya seri, mwambe watufomo kapvatsi ubakisho. Ngarisa nkado watufomo mau, ngwalekezi wao, watrilwa ndziani. Tsi namna iyo. Est-ce que ze ndrongo izo zo ndjema au zo tsi ndjema? De toute façon, mi tsina besoin mndru azivalide. Rivalide maudu watufomo randzi ndo pvo asubuhi. Ngwazingarwao. Walekezi, wana rindjenzi ya narwenda. Nari continuer nkomba! Marahaba mendji, hama nde heli ikao mwishiya ukana, ye combat toujours nge continuao, mwedja nadjo ikao barnamaji ikao zitrilwa ndziani hosoni ho, ho mdjo wahe, ikao hazionesa mbapvi ukana izinu rizifanya, ngarizifanyao, ngaridjo zifanya, ho udja rirenge wala wawade wahatru ikao suka ndasi na omo ndziani hunu kwatsina wandru wawavirilia, kwatsina wandru waukana wawaesheleye sha, Joe Star Joe waesheleya wanu wadjufumuo, yapvo nge, maudu kamgwa pvendze, hau oshao, hau ze ntsu zidjao, ngaridjo ka pvadzima toujours ndasi na Joe ili rishinde rihundre ze taratibu za ufanya izo pia. Omuhimu rimwambiani ukana ye Comores Dunia News, hudja ze habari za Ikoni na Moroni, bali hata zila mbawa zontsi ikao sushiliana, siupatana, yapvo nge hawaswili, ngasi pvanu, ngarilawao, ngarilewa. Ah, sha nariparane leo. Leo, inshallah, ngarido mdjini. Yapvo nge, bon, bon, ok, hein? Je. Ami ndja couper. Yapvo, oui. Yapvo sina. Ah, mdjo mweleza. Mdjo mweleza. Mara wanga uno seka biri uheleze, no, sha, mdjo mweleza. C'est bon. Mdjo mweleza. Ah, bon. Yapvo nge, ngarinjiyao, kapvatsi za menyi hao. Yapvo nge. Rejena mo wanono. Yo, mashallah, rishukuru Mwenyezi Mungu, manyasi, rakasina ya teda rejei, tsina ya rwaswili, na mo mnono, alhamdulillah, rishukuru, yapvo nge yapvo Mwenyezi Mungu. Izo rahadisi ensemble, hausu ke ya jazi fanye hunu, hausu zirewe, hausu wadjifumo, ra hunu Ngazidja, ra Ndzuwani, ra Mwali. Naam. Rishinde risitimizi, insha Allah. Maudu ngaridjushilao wa hunu Moroni. Voilà, kama voilà, asubuhi, lazimu baada maudu djumwa ibidi rike na asubuhi, sha ya mwando ngandro ratowe fatiha oshioni. Ye muhimu. Ngandro rende raombe ze dua. Ngapvo, Mwenyezi Mungu kaeza mbe hapvanu, zi waswili zitimu pe, insha Allah, ka Mwenyezi Mungu apvendza, ngapvo. Mana nari. Ok, directeur. Wabili. Ok, Turquie, apvo ngaridjo onana, ok. Yapvo nge, wewe, nam, yapvo nge ngaridjo raye bismillah, rindjiye ho garini, madama, rimwambiyeni, raha ngasi direct, na récupérer, hantsi, sha na rohe hundra ntomwe, mana ngodjuo kaya djo, inu shabaha, kana tso ndjiya, ritso djuwa, ritso roha, directement basi. Yapvo nge ngamdjo ukana, nyi mridungao harumwa zila mbawa zontsi, zila mbawa zontsi, ya ukana ye Comores Dunia News. Ngamdjo ukana mengoni ne ze mbawa matangazo ikao, zo ualimisha, zo uongoza, zo ufunda, ngaridjamba ukana kapvatsi wana erreur ikao kwadjiri, mana kapvatsi mwanadamu tsona erreur, kapvatsi mndru ikao yekafanya mnakosa hau tsopvewa. Sha, namba, inu mbawa ikao idjihantsi harumwa éducation. Baanda rahundra ishabaha, rangu ye mwananyasi, Joe Star Joe, yahundre ishabaha, yarenga le daho linu, yalitia omihononi, yapvo nge le daho ngalendeleyao. Ngamwono kana, e bisi iyo, e bisi iyo mwiyonao, iyo itsodjaya wanazioni, wafundali, ikao walawa rangu Vuvuni, rangu Vuni, afwan, ngamdjo niswamihi, walawa rangu Vuni, ili wadje walahiki, directeur, Joe Star Joe, haudungana naye rangu hunu hata riwaswili, omdji mtukufu wa Uziyo ya Mitsamihuli, mahala ikao nde yazaliwa. Mahala ikao nde yazaliwa, mana ngamdjuwa ukana hene saya. Inu mara ya pvili. Inu mara ya pvili rapatana na Joe Star Joe, eka hadja, kamalaanda, eka hasaharwaria. Ye ardhwi, ye ardhwi ndahafu. Ye ardhwi ndahafu ya Comores. Toujours, il faut ya, na mshazaze place jam. Apvo nge, ngaridjo profiter, rirenge mbapvi o wakati, kana tsodjuwa ritso mlahani basi. Mana risare bismillah, Mwenyezi Mungu ngudjo riwaswilisha, ha salama salimina, mana omsafara kautsi mle, mana déjà aéroport wenda Mitsamihuli, Uziyo benge ngapvo wana, tambu, tambu, tambu wa mavare, sha ngamdjo kana nde ila nkomba, ikao swamba kaya ngari continuer. Apvo nge rimwambiyani ukana ye mudiri wahe le daho la CDN, Comores Dunia News, Joe Star Joe, ukana, mwono rangu djana ze video, eli songo la wana, ze reportage, ze direct, yalawa rangu Bretagne, ya safari, yarenga ya avion, siha Dubai, haonesa heli yawaswili Dubai, ze activités zaka Dubai, haonesa hoso ho shindoni, mana mwona taso shindoni, ili yende yarenge zila bidhaa ukana yadje yabaliliye mwana Mkomori, holiho ye usaidia hakuye mwana Mkomori. Tsainu hasa hawaswili harumwa ye ardhwi ndrahafu ya Jizal Kamar. Mwono, kamalaanda eka hadja, hasaharwaria ye ardhwi ndrahafu, il faut ya sujudi randzi. Il faut ya sujudi, yarongoze e ya muumba randzi. Mwono, bisi ya kamili yadjaya wanazioni. Wanazioni walawa Vuni, ikao wanazioni wa fundi watru, fundi ya Ali, ikao eka hadja pvanu toujours susheleya, il faut rende Vuni randzi, wandru wende wazunguwe, wandru watowe ze swadaka, wandru watowe yala malagini, mana ngamdjo kana, inda zila kayo hamba, suzamba, tsinda heche suzamba, ukana, windjini wahe wana wa Komori, wo kwandza waone mwana Mkomori, yahe dju, wo kwandza waone mwana Mkomori yafanye ndrongo, wo kwandza waone mwana Mkomori yakane ndrongo. Inde mana ukana, il faut ndo trendeza Mungu randzi. Na rizunguwe, haswa tanda zima zababi, zima zababi rilo na mba ambition, rilo na fikira, rilo na faliki, na rilo zunguwa haku haku haku, ili ritowe malapasha, ritowe malagini. Apvo nge, Joe Star Joe, mfurika mabese ule mo haku. Sha inu komba, kao. No, ya mwando shukuriya, parce que ana bo ika muhimu riwaswili, parce que ngapvo wandru waka wajuzi wakati waswili hunu randzi juzi, na wala mi ndjaka hunu. Sha leo tsamisa tsiwaswili, yapvo ngari continuer nkomba, ngamdjo ridunga, batsi hali yapvo ngaridjo handisa ze nkomba, hata mpaka, mpaka, mpaka pvana, yapvo namtso ridwida, namtso dunga, namtso dunga, ba ngaridjo na se direct tsena, ngapvo surprise. Ngapvo surprise yapvo tsena bo mwanama. Wodjo djo urongowa babi. Ah, ndo tsokotanu sababu ya msafara, bana Dubai waswili. Ubiri hana mnadje situation, ze voli. Msafara pvala uono kana tsirate voli. Tsirate voli, napvo, parce que mi ndjakana ntsu zindji, ntsokana ntsu ndzima. Napvo tsikwandza nifanye ndrongo zindji, ana pvo Dubai, apvo narate voli, iko obligé nirenge voli indrwadjine, nirenge billet indrwadjine. Ili nidjo waswili hunu leo. Ngonelewa hadisi ridje rikontinye nkomba. Yapvo tsikwandza nionese wana Komori uka tsidja. Tsidja ini yatsuparo niona, yatsuparo tsami ya Sangami Komori. Voilà, ngarombo Mnyezi Mungu rizunguse mbapvi Komori. Heni yatsuparo niona, tsami. Rimwambia nuka ngarimlalikoni we samedi, mashuhuli ya mama hangu, koko hangu, ana pvo shuhuli sendja ndziani, pvabakisha zidakika za mwiso, ngasina surprise, ridjo handza maudu, usiku wa maudu, inshallah, riwaswili oshioni hatru, ha fundi Ali, rende razunguwe, riwono watoto, ridébarque Volovolo, rende rangaliye wandzani watru, wadjufomo, hauka udo wandzani watru, hauka randzi do mahararo ha pvanu kapvatsi mndru yaona uka pvala anadamu hau ngono djeze, randzi do wakati raro ha pvanu, ana pvo wandru walawa, wafanywa ndrongo ndrini bo mwana Makarimu. Yo, kapvatsi ndrongo zafanyishiha, inde mana ukana, yapvo nge baanda huwaswili, sha pvo toujours ngari continuer ila combat. E combat, ikao ngari continuer o mmono, mwaha ya hadja, rindjia zitotsoroni, rindjio mazindoni, mana zinu bese tsikatsi zamba juzi, tsikatsi pvahiza mwandzani wangu Dida, ngamdjuwa Dida. Dida ikao wo mwana Mkomori, benge katsi hama ndasi, mana sisi rizalwa, riumbwa sha ngatafanisiwa. Ngaridjo Dida ukana yeye, mentalité yahe tsi sawa nasi, upande wa ankili, upande wa unono, upande wa izo pia. Tsikada mi naye o gari, o momoto, ritembeya rihadisi, sha pvala tsikandza nonese ukana, na rirenge initiative ya ukana wandru hama nda wanu, ritsutsu warenga riwahantsi bahi, riwa négligé. Wanu waumbwa hama ndasi, izo kweli, wo kwatsi wema ze zitswa, eze roho, kwatsi wema ziungo, kwadjatimiya ankili, kwadjatimiya ziungo. Sha, kaidjaka bidi karitsu wavuriza. Inde mana kaya Joestar djo, harenge miadi, kana hadja, ngari continuer ye nkomba. E komba ndayi, ngaridjo ndjo mozindoni, rindjia harumwa ezitsowo, ritsahe wanadamu ikao kwatsi hama ndasi, kwatsu djishinda. Wa négligé wano malahoni hawo. Narambe beske, mo mi kandza ndo yamba, sha ngamuya mudala wa djufumu. Ngaridjo warenga, ha? Ok, wapvweze nyile, rwavaze, rwanike nguo, rwanike shahula wale, izo pia. Na wasa, na wasa. Na barnamaji zindji ikao rizitanziani, e mwananyasi Joestar djo yazibaliya. Misaanda pvandru wa mwana, ikao ngaridjo, sha izo, mana ngamdjo kaya Joestar djo we tsi mndru wa bwa, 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 sha we mndru, de la shimanga, l'homme de parole et d'action. Apvo ezi karitsu hamba, ndrongo zindji, yazibaliya, idjo kama apvo wo mnyanya, hau lo pvapvo, hau. Ngaridjo hantsi mdo wona ze action, mdo wona, ngamtsodjo wona zidjiriyo, ngamtsodjo wona ze action zidjiriyo. Ngamwonao na mbepvapvi, bainge mi kandza ndo hamba, no ilo tipo apvo, no shangara mbepvapvi, ngamwonao, kana ngamdjaparo wona, raili rizalwa, mwana Mkomori, udjundro manga, yatowe don, hau swadaka za magari. Yo tsi portable. Wala izo tsi za euro, sha magari mema yendao, ngamwonao djo. Djo ngusaidie mwana Mkomori, ngapvo ya uka nguhuzo. Na pvo ika nguhuzo, tsena nguhuzo tafauti no wandru. Nguhulizo ha raisi, sha ngapvo ya uka ngaripvo wandru. Zaidi déjà ya swadaka ya magari matsanu rasara yatowa, raniko wenyi, déjà manono matsanu, magari matsanu. O wenyi wasa warenge, ngapvo wasa yapvahiziwa, kao ngaridjo waswili Komori, eka waswili Komori, ngamdjo yaona. Izo pia, izo nda zile kao mwana Mkomori, lazima yake, sa tsi nda wala wadjo djihantsi na bwa, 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 na ufedhehi, na undjari mwa ze réseaux sociaux, ndo wadjomba hao, ndo we mhuu we daula, ndo mami. Pvanu, ngwadjo djo urongoziwa, ngwadjo djo urongoziwa wafanywa naye. Sha ndrongo za malapvizo na ufedhehi, ngariona we zidjiri yo Facebook. Ngamdjaparo ona Joestar djo yandjia, yado hamba ndrongo za kiulaba na ushamfu na ufedhehi, wana wandru, wanasho wandru wadzadze, ya harumwa éducation. Ya harumwa éducation. Apvo nge, ngaridjo mlahani pvanu. Sha karitsu mlahani pvanu ke bahi, ngaridungo ndzia déjà, ngaridjihundrao harumwa omdji mtukufu wa Ntsaweni, rinyongowa, ngaridjo waswili ha salama salimina, harumwa omdji kao nde razalwa, omdji wa Karama nde razalwa, ye mwananyasi, ye directeur wahatru, wahe Comores Dunia News, rahana djalaha na umshukuria, ze juhudi yazifanyao le daho, ne éducation yanikao wana wa Komori, hasibabu nde le daho kao wana wa Komori ngwahundrao éducation, hele daho linu, wandru kao ngamsaidilwao, sha izo ngazipvirao, hele daho linu, Apvo nge nga équipe jimla yahe Comores Dunia News, ngarimbushiriyao mdjo mwema, baada msafara wahahe yawaswili, apvo nge ngaridjo ziya pvanu, eka riwaswili omdjini, eka ngapvo za ukana rindjiye tsena, ngapvo za nyumeni za umonesani, ngaridjo ndjiya, ndo tsoka heni activité idjo kukaya, ngaridjo ndjiya, rimoneseni, rimlaikini, mwone ka kweli Joe Star Joe hasa hawaswili harumwa ye ardhwi ndrahafu ya Komori. Na mtsidiwaze ho dji abonner hakuu harumwa ye Comores Dunia News, ili mdo parisa zindji zidjo lawana na Joe Star Joe. Hene mdru ikao ngena fikira ya tsange, hene andzo asaidilwa na tsi hésiter, nambe, ngaridjo sana emba pvikao Mngu ndo djo rumbia. Yapvo nge ha dzina lahe mudiri wahe le daho linu rangu hunu ndani, mana ngasi waili djo tsuwo. Wende mudiri udjihundra Farantsa, kauyo ntsi Bretagne. Mimi nde mudiri udjihundra hunu ndani, ngarimbushiriyaoni heri, yapvo nge baada ka ngariziyao, ubushiriya shuhuli ndjema ya mdzadze hatru, mdzadze mwinyi urizaya, kahasa hawaswili mmono, ba nge désolé, le djeleo ngalidja shinda lapvira hauze langilo yapvo, sha ngaridjo lisisa après, mmono ze ngoma za biskuti, mmono djana leo, pvala Bubakari ze ngoma zaka leo, ra zibitsa. Za djana. Ah, leo, pvala, ila tsi ngoma, de préparation. Ila de mikate kaukaziwa, ila de wakati mikate kaukaziwa. Pvala, mwanao, wende mwanashe wa Joe Star Joe direct. Wende mwanashe watru. Baanda Joe ndaye. Voilà. Tsu Abubakar. Le transporteur. Nzo ya sa remeze oxygène na kabula. Mtsidiwaze twarabu. Ngarimlalikaoni. Ye samedi. Ye samedi djao le 27. Twarabu. Ikao ngaridjo zina na sina bwana harusi, mze wahatru, bibi wa harusi, pvasina dua za koko hatru, koko hatru, lo ra ngaridja mwambia ne surprise ya koko. Ha? Ngaridja mwambia ne surprise ya koko. Sha na mdje ha windji, kawe twarabu yinu, baanda ke twarabu ihisa, ngaridjo tsanganya bwabwa la festival, ikao nda la ma DJ, ze Prince Ahmed, Jean Chazero, DJ Toko, DJ Sas, Drogba, wontsi pia, ngamdjo kaya yapvo, napvo ngamdjo kaya ye twarabu iyo, ye concert, mana ke twarabu ihisa, ne podium. Yo mi ne ndjoko yanime yapvo, ntsumwambia ne za dunga yapvo. Yo sina ko ruma mdru, mana ngamdjo ka ndrongo za u DJ na madjibu izo riziya hale, sha ngamdjo renga ze micro ni anime, hata koko hatru ngodjo hoseni. Yadja toya danse koko. Oh, danse mla, danse koko. Ok, marahaba mendji, merci beaucoup. Chaîne Libre de Comores, SMC Mbeni, Le Matin de Comores, Light FM, Mongozi FM, Nyuma Shiwade Hatru, Radio Cocotte, Facebook FM, Nezasa, Nezasaya. Merci beaucoup. Homlahiki wa he directeur wahatru, Joe Star Joe. Shukran.